Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv rov qab tuaj ntsib nej dua ib zaug ntxiv. Hnub no kuv yuav tuaj txog nqe los tias pauv kev vam coj mus ua kev ntseeg no yom. Yog vim li cas ho pauv? Vim tias kev vam no mas ntau zaus mas thaum yus vam ib yam dab tsi yog koj tsis tau no ces yuav ua rau yus muaj txoj kev chim siab, kev tu siab, kev vau taws, kev mob siab. Tej qee tus ces yog tej yam uas nws vam heev yom, ces nws tsis tau raws ib yam qhov nws vam ces nws tag kev cia siab li, nws cia tsis ua yam ntawd li. Tiam sis mas yog tias kev ntseeg, kev ntseeg koj ua yam dab tsi mus ces koj yuav tsum ntseeg. Kev ntseeg mas nws muaj ob qho yom, ib qho kev ntseeg no mas ntseeg vim tsis paub, ib qho mas yog ntseeg vim paub yom. Tiam sis mas qhov yuav muab hloov mus rau qhov kev vam no mas yog qhov ntseeg uas paub yom. Es yog ntseeg tsis paub zoo li cas? Ntseeg tsis paub yog koj ua ib yam dab tsi koj ntseeg tab sis mas koj tsis tau paub los dua tias yam koj ntseeg ntawd nws yog los tsis yog, rau qhov tej zaum koj tsis tau ntsib ntawm koj tus kheej los yom. Xws ib yam li koj yuav hais lus rau leej twg, yuav ua dab tsi los kuj xij, koj yuav tsum paub tias tus neeg uas koj yuav hais ntawd thiab qhov chaw lub sij hawm ntawd koj puas tsim nyog hais cov lus ntawd los yog tias hais lus rau tus neeg ntawd yom. Rau qhov tias ntau ntau tus neeg ces yeej muaj cov uas zoo siab thiab cov tsis zoo siab, ces yog tias koj ntseeg thiab koj paub ces yuav ua rau koj ua tau zoo dua no yom. Ces tib no rov qab hais txog qhov tias kev vam pauv ua rau kev ntseeg yom. Ces kev ntseeg vim li cas ho muab kev vam coj los pauv kev ntseeg? Rau qhov kev ntseeg no mas koj yuav ua ib qho dab tsi koj ntseeg ua ntej os yom. Yus yeej ntseeg hais tias yog tias kuv xav tau dab tsi no ces kuv yeej ntseeg tau tias yam kuv yuav tau ntawd kuv yuav tsum ua li cas thiab kuv yuav tsum siv kuv lub zog npaum li cas kuv thiaj yuav tau yam ntawd rov qab los rau kuv tus kheej. Yog tias koj ntseeg ces koj tau los koj kuj xav tias tej zaum yus lub peev xwm yus tuaj kawg los yeej tau li no xwb. Txhais tau tias yus lub peev xwm tseem mus tsis tau txog ntawm qhov es yus xav tau ntawd yom. Ces yog tias koj xav tau kom txog li ntawd los lwm zaus koj ua kom zoo tshaj qub, koj siv zog tshaj qub thiab siv koj lub tswv yim kom zoo tshaj qub, koj mus tsum mus kawm paub ntau yam kom ntau tshaj qub yom. Ces thiaj li ua rau koj yuav tau yam ntawd. Li no mas yog kev ntseeg los ntawm kev paub. Yog li no hnub twg yog yus pauv tau txoj kev vam mus ua rau txoj kev ntseeg, ces kuv xav tias txhua tus yuav ua lub neej muaj kev kaj siab thiab kev zoo siab thiab muaj kev cia siab ntau zaug qub. Rau qhov kev vam mas nws tsuas yog tias muaj percent tias tau thiab tsis tau yom. Ces yog tias txoj kev ntseeg no ces koj ntseeg lawm hais tias yog koj ua li cas yuav tau li ntawd. Kev ntseeg mas xum ntau mas kev ntseeg mas yeej tsum tshwm sim os. Ces yog li no ces yog tias peb muab kev ntseeg coj los hloov rau kev vam yom, rau qhov yus ua dab tsi yus yuav tsum xav kom zoo xav kom thoob, yus yuav tsum paub tias yog yus ua li ntawd yeej yuav tau li ntawd tiag, ua los yeej ua kom tau tiag, tsis yog tias ua hnub no tsuas yog vam kom ib hnub tau xws li tsis paub tias xyov hnub twg yuav tau los tsis tau, tab sis yus yeej vam tias yus kom tau yom, tab sis nws yog txoj kev vam xwb tsis yog txoj kev ntseeg. Txoj kev ntseeg ces yus yeej paub tias yog kuv ua mus ces kuv yeej yuav tsum tau xwb. Yog ces ib yam nws tsuas zoo li no xwb na, txoj kev ntseeg thiab txoj kev vam. Ces yog tias hnub no peb tseem muaj txoj kev vam xwb, peb tsis tau muaj txoj kev ntseeg, ces nws kuj yog ib qho nyuaj rau peb yuav lees txais thaum koj ua dab tsi tsis tau raws lub siab xav yom, ua dab tsi tsis tau raws ib yam lub siab ntxhais ces yus ua rau yus tag kev cia siab thiab tsis muaj kev kaj siab na. Ces yog no peb yuav tsum muaj txoj kev ntseeg, ua dab tsi los kuj xij yus tsum muaj txoj kev ntseeg. Ces hnub no kuv tuaj hais kev vam thiab kev ntseeg ces yog li no xwb ces hnub no kuv ntsib no xwb, yog leej twg muaj dab tsi tsis nkag siab los yog kuv hais qhov twg tsis yog tsis zoo ces sawv daws sau ntawv hauv qab no hais rau kuv tau na. Muaj dab tsi los peb sawv daws sib pab sib hais sib nug mus, qhov twg tsis zoo los peb txhob ua, qhov twg tsis yog los peb mam kho rau yom. Ces hnub no kuv ntsib sawv daws no xwb, yog muaj dab tsi los peb mam sib ntsib rau zov na. Sawv daws nyob zoo los ua lub neej mus lawm yav pem ntej yam muaj txoj kev cia siab mog sawv daws. Bye bye.